Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Onorá beggún keén asó? Acá gorí onorá beggún bála asó bóli. Aijja añára onorálla areggúa episode loiyóre házir óiyi. Añára aijja cutki fiçá keéngorí faát dibou yían saiyúm. Cutki fiçá faát dibollá ki ki laibóu saité óile. Foóila cúruttu 200 geram cutki fiçá loiyúm, uggúa naijjol loiyúm, adá litar dud, hodún sini, hodún kismis, hodún badam, ar ekkí gorí gí loiyúm. Tói baade dud gínoré uggúa decir mazé loiyóre gorom diyúm. Héçe adá litar aník faní diyúm. Di baade éçe duwá tesfata diyúm. Baade éçe hodún kuraiya naijjol diyúm. Dud gín gorom ói uçíle éçe cutki gín dháli diyúm. Hotún lari sari baade éçe tinottú sair samec aník sini diyúm. Yár baade éçe ekkí gorí nun, badam gín ar kismis gín diyúm. Cúndor gorí lari sari baade éçe ekkí gorí gí diyóre cutki gín fúçe foijjonto bála gorí lari sariyóre uwábaiyum. Cutki gín óile sulawáttu lamai félaiyum. Acá gorí aijja bídiyo saiyóre onoráttu beca beci bála laiggé. Aró bála bála hánar bídiyo ókkol loiyóre házir óiyum onorár sámne. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Zita Channel, acá raikkúm.